Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Pangthek rekthe atum pen Nikham Jangho aphan apran armudetsi Jamla langroi along kevardam chok pu kahonthe kedo ajok pensi raikom saiki lapen SDRF atum pen Jamla langroi along kiri asai kedeng pon. Kechengsi Karlitang Sika Teronpi Memorial Football Tournament angdung kiti pathu pon. Bokajan along me rihing kesor pen ajok pensi inut abang apran kedam lapen inut abang ehring tangrak pen areng hu keso. Borsing Rongpi aphan Nihang Langso rong asar kepat pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Manja Police Station kepar pon Kuki Colony along anam pen kedo mate bhara pen kedobom nangkan Jamho arta ningkan 59 kedamtang Paipai niphai 31 arni pangthek rekthe atum pen apran armudetsi Jamna langroi along kevar chok pu kehonthe kedo ajok pensi raikom saiki lapen ke SDRF atum pen Jamna langroi along kiri asai deng ponlo. Kedamtang Paipai niphai 31 arni raikom saiki lapen ke SDRF atum pen Jamna langroi along kiri bom ahut abangke kechitang arpang apum sitame long ponpelang. Labangso aphuthak sitame kangsai ponji aphan CID pen chenglok raikom saiki atum officers atum anta adim aklong an palidamsi karju pathar tok asai si bideng ponbomlo. Dokmoka Sport Association atum chepatirpi ponsi Karlitang Sika Teronpi Memorial Football Tournament 2025 apharman Haberam Rongphar pathu aklam along pensi kedamtang Paipai niphai 6 arni pensi pathu pangcheng ponlo. Lapen ke kedamtang Paipai niphai 31 arni abangke angdung iti sitame pathu ponlo. Little Star FC lapen ke Munsirang FC atum angbong pensi angdung iti sitame pathu ponlo. Munsirang FC atum kethek muchot ajok pensi angdung iti pathu sitame chephai pondetlo. Labangso angdung iti pathu pon along alihi aman pen MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, EM Lunsing Teron, Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Korkanthi VDC Chairman Kambura Rongpi, Dokmoka Municipal Board Chairman Jemsing Teron lapen ke kaprek kaprek manpeng kethe atum ta chetongdunsi labangso football angdung iti pathu mesen pen pachun pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Lapen ning arongpiklo, khela ta neli ta maximum a football khela adim along chief guest dodun seta lang apor dodunde seta pini abangke langdun thorlo lapen lapu team ta khela ta langmepiklo. Lapen isi ning angsam ning aklong pen pini arnam arni manelo neli ingjir amen pen pini rat angno sitame pini atomo sitame non ilitum kachethan ponlong kachikimo ponlong nang ape thingpi pon alangli keso sangho aphanta ning aklong pen choropiklo. Khatkhati Police Station kepar lapon Khatkhati PD cells me rihing along kachongdatdun Karlitang Jiten Bora lapen ari sangho atum aphan me kesor pen ajok pensi Karlitang Jiten Bora sitame apran dam nangjuilo. Lapen ke ari sangho sitame ahiring tangrak pen areng hu keso ajok pensi Karlitang Jiten Bora lapen ari sangho atum me rihing keselam bom ahut ajok pensi menmen me rihing amek keluplot ajok pensi Jiten Bora lapen ke ari sangho sitame ahiring tangkring pen areng hingso ponlo. Labang ke Khatkhati APDCL atum control room along kedo achokomar atum asai kecheklem pamemedet ajok lo pu pen ajok pensi APDCL control room along pen sitame lam thama ahiring tangkring pen lam kachethan asai sitame deng ponlo. 5টা 10ত শ্বাটডাউন লৈছে। আপোনাৰ লাউজান ফিডাৰ, গৌতম বস্তি ফিডাৰ, যোৰডোৱা ফিডাৰ, তিনিটা ফিডাৰ শ্বাটডাউন লৈছে জয়ৰাম ইন্দুৱাৰ। লোৱাৰ পিছত চব কাটি চাইনবোৰ্ড লগাই দিছোঁ। লগাৰ পিছত আপোনাৰ 8টা ইয়াতে মেইন লাইন আহিছে। অহাৰ পিছত, তাৰপিছত আমাৰ লাইনমেন বিদ্যা সিং ইণ্টিগ্ৰেট ওৱান লাইনমেনো বহি আছে ইয়াত। বহাৰ পিছত সি কৈছে তাৰ ৱাটাৰ ফিডাৰ হয়, চাৰ্জ কৰিবলৈ, অভাৰলোডৰ ট্ৰিপ হৈ আছে, এতিয়াও সি শ্বাটডাউন লৈ ৰাখিছে। তাৰপিছত দেৱেন শইকীয়াক কৈছোঁ যে তোমাৰ লাইনটো কি চাৰ্জ কৰিম নেকি? সি কৈছে, "ৰ'বা, অলপ পিছত চাৰ্জ কৰা।" তে একটা ছাইড কাটিলে। নাই, এটা ডাঙৰ কথাটো হ'ল যে ইয়াত আপোনালোকে যিটো লাইনত কাম কৰি আছিলে, তাত দুজনকে ল'ৰা মৃত্যু হৈছে বুলি জানিব পৰা গৈছে। হয় নাই? মৃত্যু হৈছে নাই? এতিয়া শুনিছোঁ যে মৃত্যু হৈছে। এতিয়া কেনেকে লাইনটো তাত পাই গ'ল? এইটোৱেতো আমি, এইটোৱেতো তাজ্জুব হৈ গ'লো। চব কাটা আছে। হয়। এইটোতো চব কাটা আছে। বলক, তাতো দেখাই লওক, দেখি লওক, চব কাটা আছে। তাৰপিছত লাইনটো কেনেকে গ'ল? কেনেকা বাইপাছ হৈছে, এইটোৱেতো আমি মানে আশ্চৰ্য হৈছোঁ, যেতিয়া জনাব এইটো তেতিয়াহ'লে আপোনালোকৰ ACBৰ গাফিলতি। এইটো কেনেকে যে হৈছে? ACBৰ গাফিলতি। লাইনটো ACBৰ পাছ গাফিলতি, হৈছে। ACBৰ গাফিলতিৰ বাবে আজি লাইনটো গৈ দুজনকে ল'ৰা মৃত্যু হৈছে। এইটোতো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ, এইটো কি গাফিলতি? নাই, এতিয়া আপোনালোকৰ অফিচাৰকেইটা আহিলে ক'ব পাৰিব, MPকেইটা। আচ্ছা, এইটো কি হয়? এইটো কি কণ্ট্ৰল ৰুম? কোন জেগাৰ? এই খটখটি কণ্ট্ৰল ৰুম। খটখটি কণ্ট্ৰল ৰুম। যুৱক স্পটত ডেড হ'ল, কি ক'ব এই বিষয়ত? না, আমিতো গম পোৱা নাই। হা, প্ৰথমতে তাৰপিছত আমাৰ জেনেৰেল মেনেজাৰে জনালে আৰু আমি ইয়াতে ৰেজিষ্টাৰ দেখা পাই আছোঁ যে আপোনাৰ 5টা 10ত শ্বাটডাউন লোৱা হৈছে। তিনিটা ফিডাৰ, আপোনাৰ লাহৈজান ফিডাৰ, গৌতম বস্তি ফিডাৰ আৰু আপোনাৰ ডিউড্ৰপ ফিডাৰ। আমাৰ লাইনমেন জয়ৰাম ইন্দুৱাৰে শ্বাটডাউন লৈছিলে। কিন্তু আকৌ আমি চাব লাগিব কি আমাৰ 33 কেভি লাইন যোনটো আপোনাৰ বগজান পৰা আহি আছে, 33 কেভি খটখটি লাইন, সেইটো আপোনাৰ ৰাতি 2টা 40ত ফল্টি আছিলে, যাৰ কাৰণে কাৰেণ্ট নাছিলে ৰাতি। তাৰপিছত আকৌ ৰাতিপুৱাই কণ্ট্ৰেক্টৰ কাম কৰিব বুলি আমাৰ এই লাইনমেনে শ্বাটডাউন ল'লে 5টা 10ত। কিন্তু আকৌ ঘটনা হৈছিলে আপোনাৰ 8টা 20ত, খবৰ পোৱা মতে। সেইটো কেনেকৈ হ'ল আমি এতিয়া ক'ব নোৱাৰিম। আপোনাৰ এতিয়া টেকনিকেল ফল্ট হৈছে নেকি, এইটো আমি আগত চাব লাগিব। Because আপোনাৰ লাইনমেনটো শ্বাটডাউন উইথড্ৰ কৰা নাই। Linemen shutdown withdraw নকৰাকৈ লাইন কেনেকৈ চাৰ্জ হ'ল, এইটো আমি আকৌ চাব লাগিব। তো আপোনালোকৰ কৰ্মচাৰীসকলক আপোনালোকে এইটো কথাত সোধ পোছ কৰিছে নাই? হা, হা? আপোনালোকৰ এমপ্লয়ীসকলক আপোনালোকে সোধ পোছ কৰিছে নাই? হয়, সোধ পোছ কৰিছোঁ আমি। তেতিয়া কি কৈছে? আমাৰ লাইনমেন জয়ৰাম ইন্দুৱাৰে ক'লে কি সেইটো শ্বাটডাউন উইথড্ৰ কৰা নাই। Because C আপোনাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ মানুহৰ লগত সদায় কণ্টেক্টত থাকে। আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰ, এই ল'ৰা যিকেইটা যদি কাম নোহোৱা, মানে আমাৰ শেষ হৈ গ'ল, আপুনি যদি লাইন চাৰ্জ কৰিব নোপোৱালৈকে আমি লাইন চাৰ্জ নকৰোঁ। তাৰপিছত ইয়াত কি হ'ল, আমাৰ SB ক'ব পাৰিব। তো আপোনালোক হয়, হয়। ইয়াত দীৰ্ঘদিনৰ পৰা মদ জুৱাৰ এটা আড্ডা চলে। তো আপোনালোকে এইটো সেইটো ক্ষেত্ৰত বস্তু আমি গম নাপাওঁ। হা? সেইটো বস্তু আমি টোটেলি আমি গম নাপাওঁ। আজিও আমি আপোনালোকৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহে, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহে ইয়াত অফিচত আপোনালোকে মই ইয়াতে প্ৰায় আপোনাৰ দুদিন ভিতৰে ভিতৰে আহি থাকোঁ, because ইয়াত আমাৰ কাম চলি আছে। আপোনাৰ হয়তো আপুনি নহা সময়ত কৰিব পাৰে। নতুন, হয়, সেইটো হ'লে কিন্তু মই মানে ইয়াত ৰেছপনচিবিলিটি নলয়। ৰেছপনচিবিলিটি নলওঁ, because মই গম নাপাওঁ এইটো। আৰু মোক কোনো কমপ্লেইন দিয়া নাই। আপোনালোকে এইটো প্ৰথমবাৰ এইটো প্ৰকাশ কৰিছে। হয়। হয়। কিন্তু এইটো কথা বিভিন্নজনে ইয়াত উত্থাপন কৰিছে। হয়, হয়। ইয়াত সুৰাপানো চলে আৰু বিভিন্ন জেগাত ইয়াৰ এগেইনষ্টত আমি নহ'লে ডিপাৰ্টমেণ্টেল একশ্যন ল'ব লাগিব সেইটো। ময়ো আমাৰ হায়াৰ অথৰিটিজলৈ সেইটো জনাব লাগিব। হয়। এইটো আজি যিটো ঘটনাটো হৈ গ'ল, হয়, হয়। এইটোতো এতিয়া কাৰ গাফিলতিৰ কাৰণে হ'ল বুলি ভাবে? এজন ল'ৰা ইতিমধ্যে মৃত্যু হৈ গ'ল আৰু ইয়াৰ কাৰণে আমিও বাৰু আমি দুখতে আছোঁ, কিন্তু ইয়াৰ কাৰণে আমি আগত ইনভেষ্টিগেট কৰিব, কিহৰ কাৰণে হৈছে। আপোনাৰ যদি টেকনিকেল প্ৰব্লেমৰ কাৰণে হৈছে নে মানুহৰ গাফিলতি, এইটো আমি আগত ইয়াত আমি এতিয়া ক'ব নোৱাৰিম। মৃত্যু হোৱা যুৱকজনৰ কাৰণে আপোনালোকে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা কিবা সহায় কৰিব নেকি? সেইটোতো মই ক'ব নোৱাৰিম। আমি লিখিম, যি প্ৰচিডিউৰ আছে আমাৰ, আমি এতিয়া আমাৰ AGM ছাৰকো লিখিছোঁ, আমাৰ CO ছাৰকো লিখিছোঁ, যদি প্ৰয়োজন হয় সিহঁতে কৰিব। কামটো কোনে কৰি আছিলে? কামটো কৰিছে আপোনাৰ UK enterprise বুলি। আপোনাৰ কাম চলি আছিলে আপোনাৰ দলদলিত যোনটো আমাৰ কেম্প বনিব, বেটেলিয়ন কেম্প, যাৰ কাৰণে আপোনাৰ লাইনটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন হৈ আছে। ইয়াৰ পৰা দলদলিলৈ গৈ আছে। হয়, হয়। UK construction. UK enterprise. Enterprise. Diphu Matipung along kedo Nihang Langso arong chokim pon ningkan 21 an susi tanglo. Lapen ke rong chokim ponlo putangte rong asar dovek nangji, lason-si rong chali chalong pon thekji pu pen ajok pensi Bidya Sing Rongpi aphansi rong asar pek ponlo. Lapen ko-an aningkan pen lunta rong asar Bidya Sing Rongpi pensi keduk-an asai sitame cheparideng ponsi sai nangklem pon bomlo. Bonta Bidya Sing Rongpi sitame methang jongjung asai kedokok ajok pensi rong asar arpu abang klem pon un-elo pu pen ajok pensi cheo pon bomlo. Lapen ke rong chokim ponlo putangte rong asar dovek nangji pu rong arat atum pen matha ponsi puthot Bidya Sing Rongpi a-ik Borsing Rongpi aphansi Nihang Langso rong asar bat pon thulo pusi village headman atum pen pherangke amei along pen ningje pon. Labangso pherangke amei along pen Kolom Sing Bey, Riso Basa, Semsing Kro mekar asar, Kamal Teron pherangke lapen ke lapen rong amekar atum anta chetongdun. Diphu Nihang Langso, Matipung ward number 3 along abang rong asar nelitum arong abangke khanisi 24 Paipai arni nelitum rat pen chingvai pen rong asar ke alang chi resign detlo, alang keklem kedam asapso katora dokok pusi pu, amatsi alang abang apor chipi thekthe, amatsi a-ik aphan chipilo, Borsing Rongpi a-ik lo, alangliphansi chipilo. Lasi non abangke hala council pen juntu nangpi, council pen nelitum nangki bang sirkep appointment do, hala abangke kaiting si chedovetpo, aban ateng si. Lasi riso basa abangke Kolom Sing Bey JE lo, la ik lo, lapen la aphrang ke alangli abangke hemai si do, designation abangke pugoi pi sitame a-ik aphan si pida rong asar ako, hala abang abang a-ik aphan si pida rong asi, non abangke alang abangke sarman detlo rong asar lo, Samsing Kro, la abangke, la Ronghang, Mekar asar lo, Komol Teron ke pherangke lo, Sar-et Teron abangke Mekar sarmar lo, Paniram Terang abangke Deuri lo, kaiting si do lo, Longki Teron abangke Klengsarpo lo, Sumeswar Kro abangke Klengdun lo, nemethang lo, lasi la nelitum bang sirkep council pen nangpi laso appointment do-an, nelitum ke aban ateng si aban do, muthe rong asar abangke apor ave alang, apran kami ave pusi pu, lasi klem pachethang le dia, te bang dak rong rong thidun. 169 houses do, lasi nelitum ke alangliphan abangke chonghong vet dun, ide iton non ta ningkan isi lo keklem de, lasi adak ta do apot, a-ik aphan chipilo apot, labang nelitum ta pader depin pen. Non rong asar nelitum chehok pitpo, unte nelitum Durga Puja aphrang aphrang si chehok deri pulo sitame, apu nelitum ta rong asar amei atum aphan abu damlo jat bidi sore long long damlo, amatsi la non Durga Puja abangke nelitum ta zonal festival, zonal festival dokok, pini katora dokok na po jani si pini an alam nangthardunlo je, hoitu laso aphi le nanglitum abang chesik chedang lo pusi pu. Lasi nelitum abangke chesik chedang abangke chesik bomlo jo, lapen pipi ma kenangji ason ke alanglitum aphan hang arjupo. Lapen adin atarik ta nelitum patini pen, ato rat aphan patinipo. Lasi rat aphan choningri ke lapen lo, adung rai rong asar atum ta along tin kedam et tong thekthedetlo jo, si laso adak adi jongsi pini rat akam dokok, pini longle patta ho kaprek kaprek pini ne akam dokok pulo tangte alangliphan abangke khobor bede da choklo, athe abangke alangli ke apor ave pulo. Lasi nelitum aphansi nangbirta nangpo, je rong asar non aphansi nangpale nangpo, je alanglitum ta nelitum aphansi nangparju nangpo, je rong asar non akimi aphansi nangbirta ik nangpo. Telephone number ta alangli along nelitum hala rong asar amei atum along phone namelo, halaso ateng pensi nelitum nangbirta lo tangte nelitum aphansi tongdun ikpo, rong asar amei pen danglok jutang jubat nin rokom kadokave urban development aphuthak tame rong pen aphansi tongdun ikpo, tangte nelitum aphansi tongdun ikpo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chile nang, kardom.